Kui Estril saab kõrini, et teda peetakse mõrvarist vanatüdrukuks. Aga me võiksime teha perenõustamise teenuse. Vanatüdrukute perenõuand. On aeg, et kibestunud naisterahvas võtaks selles osas midagi ette. Piit, sina tuled minuga. Mis sa saab nende? Ma siis soovin õnne teile ja teie perele. Mõned nakinad on juba olnud. Ma ei taha tühjut täigammi kasutada. Ma ei uske nende vallaliste teemadega kaasa minna. Priidik, hakkame koos elama. Reedeõhtune naerutaja Dr. Silva. Juba reedeõhtul kell 21.30 kolmes. Aga seksima me ei hakka.